de mí, ¿yo quién? ¿De quién se habla cuando se habla de mí? Yo. ¿Quién es el que está bajo la lluvia de excrementos de pájaro? La piel descompuesta con tal. O de otra forma, yo una bandera. Un retazo sangriento colgado. Entre la nada y nadie, siempre que haya viento. Yo desechos de un hombre. Yo desechos de una mujer. Lugar común sobre lugar común. Yo infierno de los sueños, que lleva mi nombre accidental. Yo miedo de mi nombre accidental. Mi abuelo fue idiota en Beocia. Yo mi travesía marítima. Yo mi ocupación de tierras para colonizar. Mi paso a través de los suburbios. Yo mi muerte. Bajo la lluvia de excrementos de pájaro, en la piel descompuesta con cal. El ancla es el último cordón umbilical. Con el horizonte se desvanece la memoria de la costa. Los pájaros son una despedida. Son un recuento. Los muertos, dicen, están parados sobre el fondo. Nadadores erguidos descansan hasta los huesos. Apareamiento de los peces entre las costillas vacías. Conchas de moluscos en el cráneo. La sed es fuego. Agua se llama lo que arde en la piel. El hambre mastica la encía, la sal los labios. Obscenidades excitan la carne.
estallar las latas de cerveza de la vida de un hombre. El recuerdo de una gran batalla de tanques blindados. Mi paso a través de los suburbios. Yo, entre restos y escombros, crece lo nuevo. Cubículos para coger con calefacción central. La pantalla del televisor escupe mundo en la habitación. El deterioro ya está calculado. El contenedor sirve de cementerio. Figuras entre los escombros, nativos del cemento. Marcha de los zombies perforada por spots publicitarios, con los uniformes de moda allá en la mañana. La juventud de hoy, fantasmas de los muertos de la guerra que tendrán lugar mañana. Lo que queda lo siembran las bombas. En el espléndido apareamiento de una célula con materia inerte, los niños crean paisajes con basura. Una mujer es usualmente un rayo de luz. Entre las piernas, la muerte tiene una esperanza. O el sueño yugoslavo huyendo entre estatuas rotas de una catástrofe desconocida. La vieja remolque. La madre con el chumbo de carro. El futuro corre, también con la armadura oxidada. Descansa sobre el árbol seco, las hermanas de Vicky, y dedos juegan de abajo. De noche, por la ventana, contemplábamos la muerte lenta de las moscas, como Nerón se paraba exultante sobre Roma, hasta que el agua pasó. Arena en el campo. Había un lobo en la calle cuando se rompió. Viaje en autobús al amanecer, a la derecha y a la izquierda. Las hermanas, hermanas de vapor, no se levantan del vestido. El mediodía es como curioso ceniza sobre mi piel. Durante el viaje vimos cómo se rasgaba la pantalla y vimos precipitarse las imágenes una dentro de otra. Los bosques ardían en mis manos, pero el viaje no tenía llegada. ¡No, Barney! ¡No! ¡No! ¡No, Barney! Thank you.
los negros muertos clavados como estacas en el pantano, con los uniformes de sus enemigos. Do you remember? Do you remember? Do you? No, I don't. No, I don't. La sangre se come al sol. El teatro de mi muerte se inauguró cuando yo estaba entre las montañas, en medio de mis compañeros muertos sobre la tierra. Y sobre mi cabeza le esperaba otra. Sin pensar, supe que esa máquina era lo que mis abuelas habían llamado Dios. La presión del aire barrió los cadáveres de la meseta y se oyeron disparos en mi huida tambaleante. Sentí mi sangre saliendo de mis venas y mi cuerpo convirtiéndose en el paisaje de mi muerte. Por la espalda es cerro. El resto es lírica. ¿Quién tiene mejores dientes? ¿La sangre o la piedra?
Su atención, por favor. Esta es primera llamada para segundo acto. Su atención, por favor. Esta es segunda llamada para segundo acto. Atención, por favor. Esta es tercera llamada. Tercera, continuamos y concluimos.
hija de Creonte, señor. ¿Con Creonte dijiste? Con la hija de Creonte. Sí. Con la hija de Creonte dijiste sí. ¿Por qué sobre la hija de Creonte no tiene poder? ¿O bien sobre Creonte, su padre, quien puede otorgarnos el derecho a vivir en Corinto o expulsarnos a otro país extranjero? Es en este mismo instante que la sala pasó, con súplica sus rodillas de tierra santa, por mí y por sus hijos a los que ama. Las ruinas de tu cuerpo, con los fantasmas.